njien-youh daaih oc. Lomaa 5 zaang 1 yiemc taux 5 yiemc, 1658 wuov pin oc. Ging-Sou yiem naaiv. Hnangv nor mbuo lorz buatc nor mbuo mangc jienv mingh oc. Juangc jienv mangc jienv mingh naaiv gorngv, ninh gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh ih zanc mbuo ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo maaih sienx fim, weic zuqc mbuo maaih sienx fim mbuo ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv oc. Sienx fim naaiv haih dorh mbuo, dorh njien-youh daaih bun mbuo, haih dorh buangv nzengc njien-youh, buangv nzengc baengh orn oc, bun mbuo. Ninh haih bun mbuo nzieqc nzingx nyei, maaih suonc hnyouv nyei baengh orn, naaiv nyungc baengh orn oc. Oix maaih baengh orn caux Tin-Hungh, oix zuqc zoux horpc, zoux horpc caux Tin-Hungh. Oix zuqc zoux longx yiem Tin-Hungh, zoux horpc yiem Tin-Hungh, longx faaux, camv faaux. Hnangv benx kuv pong-youv nor, kuv pong-youv, kuv muoz-doic nor, mbuo maiv bun zuiz daaih nqaeqv mbuo, bun zuiz daaih nqaeqv mbuo caux Tin-Hungh jiu tong doic nyei jauv oc. Naaic mbuo mv dungx bun zuiz daaih nqaeqv taux mbuo. Weic zuqc Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax oc, mbuo buatc Yesu ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh en jaaix haic maaiz mbuo, maaiz mbuo yietc zungv baamh mienh oc. Zuqc hnoi haaix dauh sienx kaux ninh, mbuo ziouc duqv yietc liuz ziangh maengc. Ninh bun mbuo mv zuqc daic yiem deic nyuoqc. Mv baac heuc mbuo gorngv haaix dauh sienx kaux ninh cingx daaih duqv caux ninh yiem tin-dorngh, duqv caux ninh yietc liuz mv zuqc dingc zuiz. Mv baac se gorngv haaix dauh mv sienx ninh nor, taux setv mueiz hnoi mbuo zuqc dingc zuiz nyei oc. Naaiv gengh zien nyei oc. Mbuo Ging-Sou naaiv ninh gorngv jienv hnangv naaic mbuo, mv hnangv ndau wuov Zingh Nyungc Sou wuov la'guaih fiev daaih. Naaiv Tin-Hungh, Ging-Sou naaiv Tin-Hungh mbuox Janx fiev daaih oc. Ndau wuov bou mengh mbuox Janx fiev daaih nor zien haic. Hnangv naaic mbuo zuqc bungx dingc hnyouv oc, bungx dingc hnyouv yiem Tin-Hungh. Tin-Hungh benx mbuo nyei ndaauh kaux nyei dorngx oc, benx mbuo wuonv nyei dorngx. Mbuo zuqc haih hlo yiem Tin-Hungh nyungc, haih hlo yiem Giduc Yesu oc. Liuz mbuo ziouc haih gauh zuangv jienv ninh mingh, zuangv jienv Tin-Hungh mingh, zuangv jienv Yesu mingh oc. Ninh oix mbuo gunv zoux gunv zuangv ninh, gunv zuangv Yesu fiem-fingx oc. Taux setv mueiz hnoi nor mbuo ziouc hnangv Yesu nor, ninh fiem-fingx hnangv Yesu nor. Mbuo mangc Lomaa 3 zaang 28 yiemc ninh gorngv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun mienh caux ninh horpc hnyouv, se weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Mbuo hiuv duqv nyei oc, Tin-Hungh gorngv mbuox, Ging-Sou naaiv gorngv mbuox mbuo, mbuo oix caux ninh horpc hnyouv, mbuo zuqc sienx kaux Yesu oc. Hnangv naaic duqv caux ninh horpc hnyouv. Maiv zeiz ndau wuov ei leiz-latc zoux oc, fai zoux kuv sic fai fiou gong-daqv, nyei jauv haih duqv njoux se mv zeiz oc. Se zuqc sienx kaux Yesu nduqc dauh hnangv duqv njoux nyei oc. Mbuo loz-hnoi nyei sou wuov maaih ziex nyungc sou fiev taux gorngv fiou gong-daqv sou oc. Nduov, mbuo zaangc mienv ziangh hoc maaih ziex nyungc sou, Janx-Kaeqv sou gorngv fiou gong-daqv duqv baengh orn, mv baac mv gorngv duqv njoux oc. Naaiv Yesu ninh gorngv kungx sienx kaux ninh duqv njoux hnangv oc. Fiou gong-daqv zoux kuv sic se mbuo duqv yiem naaiv baamh gen ziangh maengc ndaauv, yaac longx haic, mv baac mv duqv njoux. Hnangv naaic, mbuo oix duqv njoux nor, mbuo zuqc sienx kaux ninh, sienx kaux Yesu nduqc dauh hnangv oc, mbuo cingx daaih duqv njoux nyei. Mbuo zuqc caux Tin-Hungh horpc hnyouv oc, hnangv Apc^laa^ham nor, maaih sienx fim. Apc^laa^ham ninh maaih sienx fim oc, ninh maaih wuov buangv nzengc sienx fim. Ninh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux oc. Mbuo buatc Apc^laa^ham, Tin-Hungh gorngv mbuox Apc^laa^ham, meih oix zuqc longc meih nyei dorn, meih nyei ndoqc dorn, I^sakc wuov oc, nduqc dauh ndoqc dorn hnangv, longc benx buov ziec nyei ga'naaiv. Ninh ziouc ei nzengc Tin-Hungh mbuox nyei waac oc. Maaih hnoi nor ninh dorh jienv I^sakc mingh buov ziec oc. Faaux jiex mbong, ziangx ndau wuov ziec dorngh daaih buov ziec, dorh ninh dorn buov ziec Tin-Hungh. Weic zuqc nduov wuov Tin-Hungh seix mangc gaax Apc^laa^ham nyei sienx fim gengh sienx dingc ninh fai oc. Sienx dingc ninh maiv mbungh mbienv fai ei nzengc ninh waac zoux fai nyei oc. Hnangv naaic Tin-Hungh zungv jaa-ndaangc mbenc ziangx. Mbuo buatc Apc^laa^ham ninh maaih sienx fim hnangv naaic, Tin-Hungh ganh dorh ziex nyungc daaih div Apc^laa^ham nyei dorn oc. Mbuo buatc Tin-Hungh ganh dorh yungh daaih benx nduov wuov buov ziec nyei ga'naaiv div Apc^laa^ham nyei dorn oc. Naaic se seix mangc gaax Apc^laa^ham nyei sienx fim oc, gengh ei jienv zoux nyei fai nyungc. Mbuo aengx mangc wuov Lomaa 3 zaang 23, 24 yiemc gorngv, weic zuqc mbuo mouz laanh mienh, naaiv mba'hnoi yie heuc mbuo buih wuov, weic zuqc mbuo mouz laanh mienh zungv bangc zuiz liuz duqv Tin-Hungh njang-laangc go nor wuov. Weic zuqc naaiv mbuo dauh dauh baamh mienh naaiv cuotv seix daaih maaih jienv zuiz, weic zuqc mbuo jiez gorn wuov daauh doic mienh wuov dorngc Tin-Hungh daaih hnangv nor, mbuo nyiex jienv heix zuiz daaih oc. Mbuo daaih maaih zuiz, mv gunv mbuo daix mienh fai mv daix mienh, daaih maaih jienv wuov norm zuiz oc. Hnangv naaic Tin-Hungh gorngv oix zuqc sienx kaux ninh, ninh guangc mbuo nyei zuiz, se daaih haih duqv caux ninh horpc hnyouv oc, haih duqv caux ninh duqv mingh yiem tin-dorngh nyei. Ninh gorngv wuov, mouz laanh mienh zungv baamz zuiz duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc ceix en oc, longc Giduc Yesu zuoqc mienh, bun mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih oc, caux ninh horpc hnyouv nyei. Mbuo aengx mangc jang Lomaa 5 zaang 2 yiemc wuov ninh gorngv, weic zuqc mbuo maaih sienx fim, sienx fim kaux Giduc, ninh ziouc bun mbuo hiuv Tin-Hungh nyei en, dongh mbuo ih zanc duqv nyei en. Maaih sienx fim nor, sienx fim dorh njien-youh, ziouc bun mbuo a'hneiv haic weic zuqc mbuo hiuv dingc oix duqv buonc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Se gorngv mbuo maaih sienx fim nor, sienx fim naaic haih dorh mbuo duqv njien-youh, haih dorh mbuo duqv baengh orn. Liuz mbuo ziouc hiuv gorngv Tin-Hungh oix bun, Yesu oix bun buonc nyei njang-laangc mbuo taux setv mueiz hnoi wuov oc. Mbuo maaih sienx fim nor, Tin-Hungh yaac bun mbuo maaih leiz oc, maaih leiz duqv bieqc dongh wuov lengc jeiv nyei dorngx, dongh mbuo zungv maiv puix duqv bieqc nyei dorngx wuov. Naaic se dongh tin-dorngh oc, tin-dorngh. Mbuo maaih sienx fim, Tin-Hungh funx mbuo maiv maaih zuiz, bun mbuo duqv caux ninh horpc hnyouv. Ninh oix dorh mbuo daaih nitv fatv, nitv fatv ninh oix benx ninh nyei naamh nyouz. Ninh gorngv mbuo maaih sienx fim nor, mbuo sienx dingc ninh nor, mbuo ziouc, ninh funx mbuo mv maaih zuiz oc. Ninh guangc nzengc dongh mbuo nyei zuiz, guangc nzengc aqv. Ninh mv longc zuiz, mv longc mbuo nyei zuiz nyei oc. Hnangv naaic ninh oix dorh mbuo daaih benx ninh naamh nyouz nyei. Mbuo benx Tin-Hungh nyei win-wangv, mv baac Tin-Hungh ninh tiuv mbuo nzuonx daaih oc, benx ninh naamh nyouz, benx ninh nyei a'nziaauc doic ni. Se gorngv mbuo daaih benx zuiz-mienh dorngc Tin-Hungh daaih benx ninh nyei win-wangv oc. Se gorngv mbuo mv sienx ninh nor, ninh daaih benx ninh win-wangv. Taux setv mueiz hnoi ninh siemv zuiz nyei ziangh hoc mbuo zuqc kouv oc. Gorngv mbuo sienx ninh nor, ninh guangc nzengc mbuo zuiz oc. Ninh oix bun mbuo tiuv mbuo nzuonx daaih, mbuo benx ninh win-wangv, mv baac ninh oix tiuv mbuo nzuonx daaih benx ninh naamh nyouz, benx ninh nyei wuov a'nziaauc doic oc.